Hello, keimah ka min cu Ahnem ka si. Atu ZBC sport hruaitu pakhat ka si. Atu a ra lei dingmi November na 28 ah ZBC mino nih sport tournament tuah kan i timh. ZBC chungtel sin paohpaoh sawm nan si dih. Mah i kan tuah dingmi cu Volleyball 6v6, basketball 2v2, cun table tennis singles lai. Amah cun aho paoh cel nga lai prize zong um chi te lai a donghnak ah. Volleyball a tam bik minung pariat, mah cun team khat ah nu pahnih um hau. Basketball 2v2 si lai i team khat ah a tam bik minung pali. Table tennis singles lai i a donghnak ah laksawng um te lai. Cun volleyball ah best player zong um lai, best setter zong um lai, best libero zong um lai. Cun ZBC department kip in tel khawh si lai. A deadline cu November ni 22 Sunday ah si lai. Thawngṭha taktak than kan duh hna. Cucu zeidah si ti si ahcun zingka pakua in pahra tiang breakfast free si lai. Cun pahra hnu in cun breakfast kha kan khar lai i chuncaw cu a man in kan zuar lai caah cash tampi rei put aw fang nga ca, fang hra ca, fang 20 ca tampi in rei put cio aw. Cu ni ah nuam tak in kan i tong te hna lai. Cun register tuah duhmi kha hika kan langhtermi phone number ah hin chawn khawh a si lai. Asilole maka kanmah pali chungah hin theihter khawh a si ṭhiamṭhiam. Cu ni ah cun lente aa celh lomi paohpaoh cu mask kan i huh dih lai. Cun hand sanitizer siseh temperature zong kan tah lai caah ngandamnak lei paoh cu nan thinphang hrimhrim hlah u. Kan dihlak November ni 28 ah kan i tong. Tong dih te hna lai. Bye.